Ministériu Komérsiu no Indústria hein pedidu husi Autoridade Munisípiu Dili hodi reabilita fasilidade públiku iha Merkadu Taibesi no Manleuana ne'ebé aat ona. Tuir observasaun GMN iha Merkadu Manleuana no Taibesi, daudaun ne'e hariis-fatin barak mak aat ona no la ijiene, nune'e halo vendedór no kompradór sira preokupa ho situasaun ne'e. Diretór Nasionál Komérsiu Internu, Ministériu Komérsiu no Indústria hateten, sira hein de'it pedidu husi Autoridade Munisípiu Dili hodi halo reabilitasaun ba fasilidade sira ne'ebé aat ona iha Merkadu Manleuana no Taibesi. Husi Diresaun Komérsiu Internu ne'e, ami só hein de'it pedidu husi Autoridade Munisipál Dili, liuhusi diresaun de PDM sira. Sira maka bá haree hamutuk, servisu hamutuk ho ami-nia tékniku sira, sira mai enkontru ami, ami hamutuk, konjunta, ami tun bá haree terrenu, haree katak verifika, ezemplu, odamatan aat, ahi ne'e mate, ou ne'e la di'ak, ne'e la di'ak, sira tau hotu, depois halo dokumentasaun hotu mai, ami bazeia ba, tun bá halo fiskalizasaun ne'e, bazeia ba iha terrenu, ita foti ida-ne'e, ita halo pedidu, proposta, para hodi halo aprovasaun, para hodi halo prosesu reabilitasaun ba sasán sira-ne'e. Totál, ne'e, ami sempre servisu kontra. Maibé Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hatete, antes ne'e parte Autoridade Munisípiu halo ona levantamentu kona-ba fasilidade balun iha Merkadu Manleuana no Taibesi, no entrega ona pedidu ba iha Diresaun Komérsiu Internu, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Autoridade Munisípiu Dili só para halo jestaun de'it ba sasán sira ne'ebé mak eziste ona, hanesan merkadu sira-ne'e. Ami labele halo merkadu, tanba merkadu ne'e, orsamentu ne'ebé mak boot ne'e, ne'e fora husi 500 mil ba leten. Entaun ami labele prevee orsamentu ida-ne'e. Ami tenke hakarak ka lakohi tenke bá hasoru MCI. Bá hasoru MCI desde 2024 to'o agora. Sira-nia planu agora remata ona. Sira tama iha estudu viabilidade remata ona. Agora hein de'it ba iha DD para sira bele tama ona ba iha konstrusaun. Maibé konstrusaun ita seidauk hatene. Bainhira, bainhira seidauk hatene. Ida-ne'e mak sai nafatin preokupasaun ba Autoridade Munisípiu Dili, liuliu ba kondisaun fatin rua ne'ebé maka agora daudaun grave. Totál hariis-fatin iha Merkadu Manleuana hamutuk neen, husi neen ne'e, haat mak aat ona, no iha Merkadu Taibesi hamutuk 34 mak antes ne'e entrega ba jestaun Munisípiu Dili, maibé agora maioria aat hotu ona no balun labele uza tanba bee la iha. João Bosco Dias, Dilma Suzeite, GMN.